Mas den e temporada di kuaresma nos ta bai tin nos komparashon di preis di e produktonan ku mas e konsumidó ta kumpra den e temporada aki, por ehèmpel piská, karkó, dus produktonan di laman òf karninan di laman. Atrobe bo ta mira tòg ku bo por bai haña diferensha den loke ta trata e tòp tresnan di e supermerkadonan ku ta sali mihó preis òf mihó surtí. No, sí, bo ta mira e diferensha, bo ta mira e diferensha. Si nos kue laga nos pone for di aña pasá, temporada di kuaresma bini, den fin di aña tambe nos ta tin e makutu di Pasku, nos ta tin e parti di materialnan pa konstrukshon. Awor aki nos a kuminsá tambe mesora ku e komparashon di preisnan di produktonan alimentisio, e makutu di karnaval. Ora ku nos bai hasi e komparashon di e diferente añanan, bo ta mira ku. Tin su bida. Dus bo ta mira e diferensha drástiko ku por na momento ku bo kompará e aña aki ku e aña anterior, bo por tuma nota ku tin un diferensha. Anto hopi bia ultimo tempu bo ta nota tòg subida di preis basta remarkabel ora ku bo bai kompará e aña. Manera bo bisa e aña aktual ku e aña anterior. Awor aki nos no por bisa esei ainda, pasobra nos no hasi e komparashon ei pa loke ta trata e makutu di karnaval aki. Ainda nos tin ku bai hasi den e temporada di kuaresma e e makutu di kuaresma. Dus na momento ku nos hasi e anotashon di preisnan aki, nos por bai wak tòg kompará ku otro aña kon e e komparashon òf kon e diferensha ta, si tin subida si òf no. Pero di experiencia of di loke nos a experiencia caba di aña pasa compara cu e aña anterior y tambe e locual cu nos tin awor aki caba, bo por bisa si cu bo ta mira diferencia remarcabel y hopi bia e subida di diferente productonan pa loke ta trata e prijsnan.